Mae'n amser I mi sbringio nôl mewn i'r bocs am wythnos arall. Fe adawch chi yng ngofal y dair chwaer yn cael ein fyw am y tro cyntaf ers 15 mlynedd a mwy a'r neges ddyngarol yna I gymryd eich siar ac I roi dim byd yn ôl. Tan yr wythnos nesaf, hwyl fawr. Cymryd y siar!